Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi-lagi, ah, udah, kau mambayar utang. Aden ndak talok jo udah lai doh, dah. Lah malu jo tetangga sabalah manyabalah. Nan batangka sajo jo ari. Balanjo ndak pernah, balanjo tangan. Karajo udah tu. Cubolah udah. Aden kini ko, aden maminta carai ka udah. Ciek ka minta carai, 10 ado. Jadi den tunggu udah, kecek den takuik dah. Manga ka suruah sabanyak kasiah di pantai. Ndak takuik den jadi. Oh, sama. Bisa dapek. Ah, cubolah. Cubolah, cubo. Hoi, hoi. Heboh tarimo makak. Mangganggu urang kampuang sajo. Ndak siang, ndak malam. Bak bunyi Cino karam. Itu mangko dikatokan sambayang ka surau mangaji kecek den. Itu mangko basarang setan ko di rumah ko. Ah, Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Ku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, Ku. Maaf yo, Ku. Anu, Ku. Nah. A nan tajadi? Iko gawat bana ko, Ku. Gawat apo? Si Toron ko lah manjatuahkan talak pulo si Miah, Ku. Si Toron si Miah? Iyo. Biasolah, itulah biaso itu kan. Jadi, kena elok itu mandi lah. Tapi si Miah ko lah ka mambaka rumah, Ku. Astagfirullah, ka mambaka rumah? Iyo, Ku. Masa macam itu kan, ah? Itulah, Ku. Ko serius kan, Ku. Ayolah, kita lihat. Astagfirullah. Miah, jo Toron. Miah, jo Toron. Saba wak, jo Toron. Weh, antok salah, urusan rumah tanggo urang jan ikuik campua pulo. Uruih sajo diri awak surang. Oi, Miah, oi. Lah sapat laki lah bukan ku imam ko, ha. Indak piduli jo urang lain, iko urusan rumah tanggo ambo lai jaleh. Toron, Miah, kalua kalian. Indak bamalu. Heboh tiok ari. Tu ditonton urang kampuang tu, takuik indak malu kalian. Masya Allah, bapangalai caronyo. Ayo, ka surau. Baik, kan, Bang? Tadi si Toron lah manjatuahkan talak pulo. Iyo tu. Lah duo tu. Takana? Apo lo duo ko? Bara? Banyak. Bara banyak? Samo pambantu. Itu ciek itu. Salah lo. Ambo heran. Apo sababnyo kalian tu bubuah keboh tadi? Nah, rumah tanggo ndak pernah aman, bakatenggang bak bunyi Cino karang. Urang sabalih ko, di kampuang ko balaki babini tu. Tapi aman-aman sajo. Ha, dak cando kalian ko. Apo nan tajadi? Toron. Apo nan tajadi sabananyo tu? Toron. Inyo ko karengkang aku. Baa karengkang? Den suruah ka sawah, nyo pai ka balai. Den suruah ka balai, nyo pai malalak. Ha, asak den, ansua den nyo. Ajak den, pangkua den nyo. Indak manuruik alam parentah suami angku. Iyo tu, Miah. Baa ndak ka model tu ambo di angku. Cubo angku pikia. Karajonyo malala sasatiok ari angku. Ah, ndak pernah magiah balanjo. Pamurahan sampalapian tangan bagai. Iyo, balanjo kan cukuik? Ndak cukuik. Ah, kau buruah kariang itu den ndak nampak cukuik. Lumayan pado gapuak, tapi ndak jantan dah. Eh, jantan ado indak? Uda mandua, uda. Kau mandua. Uda lah mandua. Eh, kau lah mandua. Ruponyo rumah tanggo kalian ko bukan rumah tangga sakinah, nah. Tapi rumah tangga-tangga nan sakah-sakah, rapuah. Ambo ndak picayo kalau soal katurunan jo soal ekonomi nan manjadi sabab kalian bagatengkang, ndak picayo. Jadi, urang ndak bermasalah walaupun urang miskin, walaupun urang ndak katurunan. Nah, ndak ado masalah tu. Sabananyo awak iyo tu. Nah. Rumah tanggo awak tu adem ayem sajo. Mamacahkan masalah tanpa masalah. Ya, Pak Amai tu urang bermasalah. Itu dia. Manapo? Tapuncak ado awak dek nyo. Tengok anak dia awak. Eh, tahu saja. Bahwa kekurangan itu diberikan Allah untuk mauji keimanan kito. Diterima dengan sabar, dengan tawakal, dan itu ujian. Tapi kalau agamo ndak ado di dado ko, lah itu mangko bakatengkang taruih. Itu mangko kalian ko bacakak taruih. Ya, kurang ekonomi, ndak ado katurunan, kito kalau bariman, itu kito tarimo dengan tawakal. Tapi kalau iman ndak ado di siko, obili. Ya. Ca suruik, ca sarak, ca carai, ca itu sajo karajo kalian. Tapi bacarai itu kali buliah, Bu? Bacarai buliah. Tapi ketahuilah, bahwa talak adolah perbuatan halal yang dibenci Allah. Sakali talak dibaco, bagoncang tiang aras. Tiang aras tu apo tu, Imam? Tiang aras itu kurisi tampek kedudukan Allah. Awas lo Da Toron. Lah duo kali jan Da Toron ko mampaulah Tuhan. Astagfirullah. Mukasuiknyo, indak buliah sumbarang manjatuahkan talak. Nah, itu. Kok awak dipacaruannyo, lai buliah, Ngku? Alun buliah. Baa alun, Ngku? Ketahuilah. Ya. Nan bahwa nan mamutuihkan hubungan antaro Khalik dengan makhluk hanyo duo macam. Ya. Nan partamo murtad, nan kaduo syirik. Macam itu juo hubungan suami istri tu. Kalau urang ndak nio awak lai, nah, tibo awak pintu ndak dibukakannyo lai, nasi ndak talata lai, kok lalok di balakang, carai, tinggakan. Oke. Nan kaduo, kalau inyo nio awak, tapi nio urang lain, dimadunyo awak tagak-tagak, tinggakan. Duo sajo. Baa kalau inyo kurang aja tu? Ajari. Kalau inyo salah, ajari. Kalau inyo ndak tahu, agiah tahu. Itu gunonyo suami untuk maluruihkan nan senjang-senjang. Kawajiban suami. Kalau inyo karengkang juo, Ngku? Itu indak alasan untuk manjatuahkan talak. Iyo. Kadang-kadang si suami ko indak pandai muruih. Dikatokan paja ndak panggalak, awak juo ndak pandai. Iyo, agak basuah baliau ka Angku Imam, baa caro manjadi suami nan baiak. Mia, itu bukan ucapan seorang istri yang baik. Sebagai istri ko mangecek suami nan sopan, nan santun, nan hormat, nan bataratik. Nah, jan sampai katokan awak urang kurang aja. Deh, deh. Ndak itu doh, manggarik lambia balum masuak, ingat itu dulu. Ya. Eh, kalian ndak buliah basintuhan, ndak buliah, kiro cari. Tapi kan pulang basamo bisa kan, Ngku? Bisa, tapi ndak buliah basamo-samo pulang. Oh, begitu. Ngku, rujuakkanlah kami, Ngku. Rujuak? Iyo, Ngku. Alun deh. Tunggu sabulan duo. Alah acok hati den risau, yo nan salah. makan batanak dulu. Pak Mai. Lah sabulan ambo bapisah jo Dantoro. Indak talok dek ambo doh, Pak Mai. Baa tu? Kalau Pak Mai cubo mambujuak-bujuak Dantoro, supayo kami capek rujuak baliak, Pak Mai. Kapatang ko awak lah pai disuruah Dantoro ka tampek Angku Imam. Lah sudah tu, baa katonyo, Pak Mai? Hah? Baa katonyo? Sabanta lai. Sabanta lai ka sabanta lai jo di Pak Mai, ah. Sampai bilo, Pak Mai? Sampai kiamaik? Saba sajo lah, ndak lari bagai gunuang dikaja doh. Kalau nan Gunuang Marapi tu ndak lari dikaja, tapi kalau nan Dantoro kan bisa lari mancari padusi lain, Pak Mai. Cemburu ya? Apo lai, Pak Mai? Ambo takuik lah surang, Pak Mai. Takuik lah surang. Ado tu solusinyo, caronyo. Mukasuik, Pak Mai. Betul yo. Kan Dantoro tu lah biaso lalok tampek awak. Biasonyo di situ, dan bia Amai mangawani Minyah di siko. Makasuiknyo Pak Amai, ko. Pak Amai di rumah ambo ko? Iyolah. Ih, amit-amit, Pak Amai, ah. Baa. Indak ka marusak lingkungan doh tu. Pak Amai, kini mangko lah di Pak Amai. Apo, apo? Kalau Pak Amai cubo sakali lai mambujuak Dantoro tu, Pak Amai kan jago marayu. Ambo minum lah kopi dulu, ya. Kalau batigo, pai banyak. Kalau batigo, tapi ambo kan alun buliah batamu jo Dantoro, Pak Amai. Ah, baduo bagai. Batua, beda lah Angku Imam ka awak, beko itu bukan muhrim, ndak buliah diajak bacakak. Pak Amai ko ndak serius sih mambantu ambo ko. Sabananyo yo, Miah, yo. Awak ko ikuik prihatin lo. Kalau di rumah, Dantoro ko bakatai-katai. Oh, baraya-rayanyo, sampai ambo dipaguiknyo lo. Ah, masa iyo, Pak Amai? Iyo bana, Pak Amai? Iyo bana, sumpah lo. Swear. Tapi, ambo ado ide ciek lo. Ide? Ide. Ide apo tu, Pak? Untuak ka malunakkan Angku Imam ko, iko ado hal-hal yang mustajab dari Amai. Pasti kalian berhasil bakumpua baliak lah. Ado caronyo. Baa caronyo, Pak Mai? Ado hal yang mustajab supayo berhasil kalian babaua baliak. Sabananyo tu, Pak Mai. Iyo. Yes. Yes. Saf, lurus, dan rapat. Saf. Allahu Akbar. Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Toron. Ya, Ngku. 2 hari lai kalian dirujuakkan, ya. Makasih, Ngku. Makasih, Ngku. Assalamualaikum, Imam. Assalamualaikum. Buliah ambo masuak, Ngku Imam? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu rumah Tuan, silakan saja. Iyo, Ngku Imam. Makasih. A kaba? Paralu jo ambo? Hah? Ado paralu jo Angku saketek. A tu? Iyo, anu. Sampaian se lah, a mukasuik datang kamari ko. Kami lah bacarai pulo baliak, Ngku. Oh, lah bacarai. A tu baa lai? Rujuakkan kami, Ngku. Rujuak. Masalah rujuak-marujuak habis. Ndak ado. Rujuak hanyo duo kali. Tolonglah, Ngku. Dek, bari karinganan lah. Ambo ndak bisa manolong, sabab iko sudah ketentuan Allah. Ndak ado nan katigo lai tu. Syaratnyo lah kami panuhi, Ngku. Iyo. Tolonglah, Ngku. Kami minta kebijakan, kebijaksanaan Angku supayo kami bisa. Salamo ko kan ambo juo nan marujuak kalian kan. Ambo lah manolong, tapi kok katurunan hukum, gitu. Iko ado reputasi saketek iko. Oh, minta tolong Angku. Kebijakan Angku kami harapkan, tolonglah Tuanku. Minta tolong kami. Tolong Angku. Apo? Isi amplop. Ai, isi amplop ko. Saketek, Angku. Pitih. Iyo, Angku. Masya Allah. Piliah satu antaro duo, ka dimusia tagak-tagak atau ka dibawa barang? Hah? Ampun Angku. Maafkan kami, Angku. Kami salah, Angku. Ampun, ampun, Angku. Sudah, sudah. Mohon maaf. Jadi macam itu. Ya, Angku. Kalian mesti tahu, ya, bahwa menurut syariat Islam, rujuak itu hanya dua kali. Ya, ya, ya. Ado yang ketiga. Tandonyo Allah memberikan keringanan kepada orang yang ingin memperbaiki diri. Iya, Angku, iya. Tapi kalau ndak dia berubah, tandonyo melecehkan Allah. Tahu kalian? Tahu, Angku. Kalau baitu, Ngku, ndak bisa rujuak sampai mati, yo, Ngku? Buliah. Hah? Buliah, Ngku? Nanti sasudah nan padusi manjadi jando, kalau dikawin urang lain. Oh, mukasuiknyo, si Miah tu dikawin jo nan lain dulu. Kalau bacarai lo baliak, baru ka mak toron dio. Iya. Oh, gitu. Tapi ndak rujuak lai namonyo. Kawin ulang bak samulo. Oh, didaur ulang sarupo Aqua yo, Ngku. Ya, kira-kira baitulah. Cukuik, apo lai? Angku. Halo. Permisi, Angku. Ah, ya. Permisi lah dia. Permisi, Ngku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tapi kini ko lah jaleh ko, Dato Ron, ya. Ya. Ha, pintu masih tabuka untuak Dato Ron jo si Miah ko barujuak kambali. Ha, tasarah di tuan dan nyonya nyo ko. Jadi, aratinyo, si Miah dikawinkan jo urang lain? Iyo, samentaronyo. Mustahil. Darurat, Da. Hanyo itu satu-satunyo jalan bagi kito, Da. Jadi kau namuah? Iyo, Da. Ah, justru ikolah namonyo pangorbanan cinta, Da Toron. Iko pangorbanan nan paliang barek, Miah. Ai, kalau baitu, ado opsi yang kaduo. Ah, itu. Ah, kumpua kabau. Eh, itu kan ndak mungkin, Pak. Ndak mungkin. Badoso awak dinyo. Ah, jadi kalau baitu, Da Toron ko harus merelakan si Miah ko jadi milik urang lain sabanta. Ah, sabanta tu nan babayo, sakasua bagai. Eh, jangan khawatir, Da. Itu bisa diatur itu. Caronyo? Ah, pendeknyo beres. Nan penting ko dana. Ah, kalau soal dana, beres. Urangnyo kiro-kiro sia tu, Pak Mai? Ah, jadi barikan kesempatan untuk Amai mambuek proposal. Ah, biko teknik mancari urang nan figurnyo nan rancak, ah, biko aman tu. Bia Amai nan mausahokan. Nah, Pak Amai, saumpamonyo ambo satuju, Ah, tolonglah Pak Mai carikan urangnyo nan agak segeh saketek, Pak Mai. Ah, ndak bisa. Pokoknyo urangnyo bodoh, tengah, buruak, nan bisa den atur. Datoron, iko nyo kawin icak-icak nyo ko. Anu se nyo ko, pura-pura se nyo ko sadonyo. Ya, pokoknyo Datoron jan usah khawatir. Ijan nan tuo bana yo, Pak Mai? Apo kecek kau? Ah, iko kawin icak-icak nyo ko. Iyo. Datoron. Jadi nan paralu, nan diasiangkan, dananyo nan paralu. Salanjuiknyo tasarahlah kalian lah. Kalau soal itu, ambo tarimo. Sasuai. Lah sasuai tu? Hah? Ah, sarahkan sajo kapado ahlinyo. Lah, bia ambo nan maatur beko. Jadi, Mia jan khawatir. Salasai tu dulu di Pak Amai. Pokoknyo beres, Pak Amai. Beres. Mak Polo, hei, Mak Polo. Ah. Hei. Apo? Tajam sabik yo. Eh, kok tajam carilah makannyo, ha. Eh, untuak sia rumpuik ko, ko? Untuak sia nan namuah mambali? Ya, jadi kalau padusi nan mambali, bakandak? Kalau padusi bakandak boleh juo, asal jan satangah-satangah padusi. Eh, Mak Polo ko mahina se karajonyo, eh. Sia nan mahina? Iyo, awak tu. Eh, ado carito, cek. Kamari lah duduak, Mak Polo, siko lah dulu. Siko lah. Manggaduah juo apo? Siko lah. Apo? Awak ka mangecek saketek jo Mak Polo. Ko duduak. Aduh, ko serius ko ka mangecek jo Mak Polo saketek. Ha, ha. Kecek lah. Eh, Mak Polo amuah kawin. Apo? Kawin. Dah macam-macam, Mai. Ha. Soal kawin mangawin jan caritokan samo ambo. Ambo ndak nio ka badusi tu, ah. Bikin sakik kapalo, tau. Eh, iko malah manyanangkan, Mak Polo. Masa kato ka iko se karajo awak taruih? Hehe, lain ndak? Mukasuik ambo ko manikah. Iyo. Resmi, lah jaleh. Sia lah nan namuah samo ambo ko. Iduik bansek. Ha. Sanak ndak ado. Iyo, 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 iyo. Jaleh, gigi ompong. Ha. Kaki pincang. Nan ado den, rumpuik jo ilalang. Eh, iko manyanangkan Mak Polo lah. Ha. Ah, iko urangnyo rancak lah, Mak Polo. Ha. Serius ko, Ha. padusinyo rancak, anggun, Ha. anggun Cut Jasmi. Ha, ha. Ah, itu sudah tu, sehat walafiat, empat sehat, lima sempurna. Bah. Lai urangnyo tu. Iyo, padusi. Lai taloknyo makan rumpuik? Makan nasi malah, he, ganjia lo Mak Polo ko, he. Makan ado nan namo. Sia nan namo samo den. Tah tu amai, yo amai, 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 amai. Eh, manga bagarah jo, eh, manga bagarah, ko manga bagarah. Tunggulah dulu, wala ka mangecek, ha. Ah, ko serius yo? Alah, alah, mau karajo lai. Eh, tunggu lu, Mak Polo. Iko urangnyo dakek jo awak di siko nyo. Ha, kecek kalah ambo namo kawin. Ha. Namo ambo? Namonyo? Ha, sia namonyo? Si Miah. Miah. Jando si Toro nan di Simpang Tigo tu, ha. Miah? Iyo, Miah, Miah. Miah jando si Toron tu? Iyo, Simpang Tigo. Kamek kan? Sehat. Mancari pakaro amai ko. Itu manyuruah ambo parang tu. Indak, indak, indak. Indak parang doh, malah diagiah nan lamaknyo manulak pulo. Eh, tapi ko manikah bana ko. Lah. Tapi ado syaratnyo. Ah, syaratnyo. Syaratnyo, manikah dengan surek perjanjian di ateh segel. Pakai surek perjanjian? Iyo, hanyo satu malam saja. Oh, kawin icak-icak. Indak, ko manikah kan ko Angku Ali ko, ha? Samalam sajo? Pangulu. Iyo, samalam sajo. Lai setuju Mak Polo tu? Ayolah. Jan baiko lah tu, ha. Tunggulah dulu. Samalam. Cubolah. Iyo jo, yo. Alah. Lumayan jo daripado indak, eh. Iyo. Atau kandak Mak Polo, diagiahnyo tu beko. Apo diagiahnyo? Apo nan kurang di Mak Polo? Baju. Ha, baju sapatah agak. Lah. Kemudian, apo tu namonyo? Kabek pinggang bagai. Ha, kabek pinggang. Ha. Kabek pinggang, topi. Topi. Ha, biko diagiahnyo tu sagalonyo. Ha, ado ciek lai, ciek lai. Ah, lah, ciek lai. HP. Ah, HP bagai. Buliah kandak Mak Polo tu. Ah, itu tu nan Ko. Ha, iyo. Ventilasi ambo ko. Lah kan mungkin marapulai ompong. Makonyo diagiah gigi, agak saharang lah jaleh Mak Polo tu. Wah, itu. Iyo. Jadi juo lah. Apo kan? Jadi juo lah. Setuju? Setuju. Oke, deal. Deal, deal. Ambo pai dulu. Ndeh, ndeh. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai, mai. Oi. Gulo, ado kurang ciek lai. Apo tu? Tarompah ciek. Oh, sapasang. Sapasang, oh. Iyo, iyo. Dah. Eh, den mintak cako. Tarompah salah. Den kan pincang, baa den mangalakkannyo. Bia tuo jo mudo, bia bansaik jo kayo, kalau lah jodoh indak ka mano. Bia tuo jo mudo, bia bansaik jo kayo, kalau lah jodoh indak ka mano. Usah disasah juo, usah diupek juo, jodoh di tangan Tuhan kuaso. Bia jo tuan sayang, kasiah nan indak jadi, kandak rang tuo denai jalani. Bia jo tuan sayang, kasiah nan indak jadi, kandak rang tuo denai jalani. Bukannyo denai di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terima kasih atas kedatangan angku-angku, ibu-ibu, dan saudara-saudara sekalian. Di ateh kedatangannyo pado hari ko nan insyaallah, sabanta lai kita menyaksikan pernikahan antaro Mak Polo dengan Janiah. Adopun rukun nikah ado limo. Iyo. Pertamo, ado calon marapulai. Mak Polo, 65 tahun, bujang badangkang. Nan kaduo, ado calon anak daro, Siti Janiah, nan kamek. Si Miah, panggilannyo lah itu. Si Miah. Mak Polo, Mak Polo suko dinikahkan Siti Jamiah? Suko. Suko. Jamiah, suko dinikahkan, ado raso tapaso? Kalau manangih, tu tando ndak suko. Tapi kalau anok sajo tando suko. Lai bajawab? Alhamdulillah. Nan katigo, ado wali. Berhubung Jamiah ndak mempunyai wali nasab, iyo, mako inyo berwali hakim di ambo. Iyo. Nan kaampek, ado ijab kabul. Nan kalimo, ado saksi baduo. Saksi partamo Pak Jorong, iyo, nan kaduo Pak Amai. Pak Amai. Ya. Ah, beko dulu Angku Imam, itu kan baru ciek satangah tu. Satangah apo? Iko full ko? Ndak ada. Tersinggung kami. Yang kecil, tayang jadi satangah, ya. Baiklah, insyaallah akan kito langsungkan akad nikah. Kami tanyo dulu calon anak daro, bara minta uang mahar? 100.000, Angku Imam. 100.000. Mak Polo, lai bapitih 100.000 uang mahar? Lai, lai, ado. Mano, mano? 50. Oh, ciek. 70. Oh, ciek. 80. Alah. Lah, lah, lah. Lah, lah, jangan cukuik. Lah. 100.000 mahar untuak calon anak daro. Baiklah, sabanta lai akan kito langsungkan ijab kabul, ijab artinyo panyarahan, kabul panarimoan. Nanti ambo ucapkan ijabnyo, kalau lah sabuik tunai, capek disembah, ya. Ambo tarimo nikah Janiah binti Abdul Rasyid dengan uang maharnyo 100.000 tunai. Bisa? Sah, sah. Alhamdulillah. Sah. Bisa syahadat? Ah, itu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Oh, bisa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayo, paten tu. Ha, cakap sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Abdul Polo binti Kamrud, aku nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid yang dianya berwali kepadaku, mahar, bayar uang maharnya 100.000 rupiah tunai. Ah, lah, tok. Alah, alah, sungguah, Bang. Tunai jawab sakali. Eh, alah, ambo pikir tu ado. Iyo, iyo, iyo. Ulang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Abdul Polo bin Kambut, saya nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid. Saya terima semuanya. Tunggu dulu. Tunggu kan salasai dulu, tunai baru jawab, ya. Karajo ko manyalasai. Tadi mungkin mampu. Cubo tanangkan, tanangkan. Tarik nafas. Tarik nafas panjang-panjang. Lah. Hei Muhammad Polo bin Kambut, saya nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid. Saya terima simiah. Tunggu dulu. Salasaikan dulu. Tunai baru jawab. Tunai baru jawab. Alah. Tunai baru jawab. Ulang sakali lai. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Muhammad Polo bin Kambut, saya nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid yang dianya berwali kepada aku, bayar uang maharnya 100.000 rupiah tunai. Saya terima, Imam, 100.000 rupiah. Ih, kan iyo. Salah itu. Kan ame lagi 100.000. Mahar, mahar kamari, mahar kamari, Imam, bukan iko. 100.000 apo? 100.000 rupiah. Mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Muhammad Polo bin Kambut, saya nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid yang dianya berwali kepadaku, bayar uang maharnya 100.000 tunai. Saya terima, Angku Imam, 100.000 rupiah. Bukan Angku Imam, terima. Ndak baitu doh. Kan iyo 100.000 ambo terima. Ulanglah baliak, Angku. Kalau indak juo sakali lai, diundurkan. Cubo dulu, tanangkan pikiran dulu. Cubo ucap dulu. Astagfirullahaladzim. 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 Astagfirullah. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Indaknyo sakali lai ko, moratorium lai, ya? Nan pendek sajolah. Nan pendek sajo. Saya terima, itu sajo, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hei Muhammad Polo bin Kambut, saya nikahkan engkau dengan Siti Jamiah binti Abdul Rasyid yang dianya berwali kepada aku, bayar uang maharnya 100.000 tunai. Saya terima. Barakallahu lana wa baraka alaika. Sah, sah. Sah, sah. Talak jatuah sayang tibo. Iko kini nan den pulo. Baru den tahu rancaknyo jando. Talak jatuah sayang tibo. Kok ka babaliak barek saraiknyo. Maupah urang kawin jo inyo. Namuah nan namuah den Oh, iya. Alah. Ni, nan alah, aku bajanji samo Lah salasai, lah salasai tu. Oi! Sia tu nan mamakak ko? Bingkarung, pai dari siko! Eh, Mia, Mia. Uda Toron siko ko. Alah, Uda Toron mangucang. Kalau Uda di siko ribut-ribut di rumah ambo ko, manga ko Uda Toron, ya? Kalua, Mia. Kalua, Mia. Malu ado tetangga-tetangga siko, Uda Toron. Mati, mati. Ka manga, oi? Eh, bingkarung ah. Alah. Alah, alah. Eh, capek lah, ha. Sabar. Eh, bangke, pincang, cengkak. Kalua. Deh, baa tu, Bang? Baa tu, Da? Ambo yo takuik, Da, kalau Uda Toron tu mangamuak-ngamuak tiok ari kamari tu, tagatuah rumah tanggo awak ko mah, Da. Kok bisa kaguguran Mia ko mah, Da? Ndak usah cameh, Mia. Baa nak ka camehnyo Mia, dek Uda ko. Bahkan, ha, Uda kan ado ko, ha. Tu tengkah capiang kalua. Eh, ini ko ndak sabar. Iyo, iyo, tu sabar, sabar. Indak lamo sabar. Eh, eh, mangai ko? Aha, ko urusannyo. Bini ambo di dalam, jo gaek ko ah. Alah. Iko bini ambo. Nan jaleh anok kini. Ha? Iko malu awak di urang sakampuang. Eh, iko, ndak paralu nan itu kini, beko salasaikan. Bini den. Iyo, iyo, beko salasaikan. Beko salasaikan. Indak amuah. Pai kini. Pai kini. Astagfirullah. Pai kini. Mangucap. Ha. Mangucap, mangucap. Pai kini, pai kini. Tapi inilah lah diamankan dek Pak Jorong kan, dah? Ha, tu ah. Biarpun den pincang-pincang, biar den buek pulo pincang kakinyo sarawan den ko. Alah, Mia. Ndak paralu ko pikirkan itu lai. Den kan ado ko, ha. Iyolah, Bang. Ha, biarpun den pincang-pincang, den talok mamparjuangkan si Mia ko. Iyo. Kini alah, alah, laloklah, ha. Ha, masuak biliak tu, ha. Iyo. Ha. Jan cigok-cigok. Kan. Jan bacigok-cigok juo nyo lai, ha. Eh, mabuk si Toron tu ko. Ha, eh, alah, Mia. Turun, turun, Mia. Turun, Mia. Turun, Mia. Turun, Mia. Turun, Mia. Capek, Mia. Turun, Mia. Eh, turun, Mia. Eh, pacikan, pacikan. Pacikan. Alah. Hampir bakapang idung den. Elok-elok lah, Da. Alah, ah. Ndak pernah ambo naik sepeda ko. Baru sakali lah mancubo naik sepeda. Ah, tagak lo, Da. Alah. Alah. Konyo, Da, naiak sapeda tu elok-elok, Da. Batanang Uda naiak sapeda tu, ko Uda basigageh se naiak sapeda tu. Apo nan sakik, Da? Pinggang Uda ko sakik, ah. Alah, ndak bisa batanang naiak sepeda. Maklumlah, baru mancubo. Alah, tapi kan Mia tetap sayang di Uda ko. Sayang. Ha, kok sayang Mia lah, Mia, ndeh, ndeh. Rangkik-rangkik ilang. Alah, alah, bahu, bahu, bahu saketek lai. Alah, alah, Mia. Pak. Dah. Manga datang siko? Manjapuik bini den, manjapuik bini den. Maju salangkah, mati. Ah? Den patahkan kaki ang nanti. Capek, Mia. Mia, capek turun anak den. Eh, buru-buru aku nak turun. Iko dah laki kau, Mia. Iyo, mana aja tu, Yo, iko ang kampak. Ha, ha, cubo kayo, ha. Ha, masuak. Tampuak, ha, ha. Hei, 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 manga tu baranti, baranti. Baranti. Baranti, baranti, baranti. Tolong, tolong, tolong. Ha, ha. Pak Jorong. Pak Jorong, iko bini den Pak Jorong nyo ambiak. Nyo ambiak bini den Pak Jorong. Ah, ah, iko bini den Pak Jorong nyo ambiak di Sungai Bangkeh ko. Jadi, baa nan sabananyo? Ah, sabananyo baitu, Pak Jorong. Nan si Toron ko mau ngambiak bini ambo. Si Miah kan lah jadi bini ambo kini. Iyo, Pak Jorong. Mau diambiak-ambiaknyo. Iko bini den. Eh, eh, eh. Lai tahu, Toron? Iyo, Pak Toron. Mereka ko lah nikah. Resmi nikahnyo. Iyo. Waktu itu ambo pun ikuik jadi saksinyo. Tapi alah jaleh. Iyo, iyo, Pak Toron. Tarik dulu, Pak Toron. Jadi kini model itu salah. Iyo. Persoalan ko awak salasaikan di kantua. Iyo. Indak, tunggu dulu, Pak Toron. Nan jaleh, nan jaleh kini persoalan awak salasaikan di kantua. Ah, jadilah kalau begitu, Pak Toron. Kan ambo mempertahankan bini ambo, Pak Toron. Ah, tu, iyo. Jadi, Pak Toron. Ambo patuah, Pak Toron. Nah. Ah, salasaikan di kantua. Pacik, pacikan. Pacikan. Alah, alah. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan, Angku Imam. Siko duduak, Angku Imam. Lah lamo manunggu kami, yo? Indak, salambek bana doh. Baa, Angku Imam. Dimulailah acara awak ko lai. Rancak, rancak dimulai. Iyo, rancak dimulai, Tuanku. Tarimo kasih. Iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur kapado Allah kito panjatkan, lah dapek awak bakumpua di kantua ambo ko nan sangat sederhana, dalam rangka untuak manyalasaikan nan tadi lah terjadi perselisihan antaro Angku Pulo jo Saudara Toron. Jadi, untuak itu, kapado awak nan basamo kini, semoga Allah memberikan rahmatnyo kapado awak. Amin. Sudah nantun, bakecek-kecek Angku Imam juo ko, kok lai ka basuo di aia nan janiah, sayak nan landai, mangko kito bukalah acara ko jo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, untuak itu, dek tadi ambo lah mamulai di waktu mereka ko perselisihan antaro Mak Pulo jo Mak Toron, ambo baolah ka kantua ambo ko, walaupun sabagai rumah. Kini dek itu persoalan ko dek Angku Imam, ambo sarahkan ka Angku Imam babaliak. Minta tolonglah dek Angku Imam untuak malanjuikkan. Sakitu dari ambo. Sampai, Pak Jorong. Alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Partamo sakali, mari kito basyukur bahwa pado hari ko kito dapek bakumpua basamo-samo, manyalasaikan nan kusuik, mancubo manjaniahkan kok ado nan karuah. Kapado Pak Jorong, mangucapkan tarimo kasih ateh undangannyo, dan alhamdulillah kami bisa hadir pado patang hari ko. Para hadirin, dengan tidak mangurangi hormat ambo kapado Pak Jorong, dalam hal malanjutkan permasalahan masalah kito patang ko, ambo ingin malimpahkan kapado Pak Jorong, lebih baik beliau nan akan malaksanakan mamproses masalah iko. Oleh karano apo? Oleh karano iko ko adolah bangkalai beliau. Jadi, konon kabarnyo tadi ado perselisihan, Pak Jorong mambawa ka kantua, ingin diselesaikan siko, dan ambo cukuiklah sabagai masyhadahi sajo. Barangkali lebih. Oh, sampai, Angku Imam. Sampai. Baiklah, janyo Angku Imam. Dek iko ko sabananyo adolah bangkalai Angku Imam juo. Ya. Sajak dari awal, masalah iko masalah nikah kawin. Nah, jadi dek Angku Imam lah mamuloi, rancak Angku Imam juo nan manyudahinyo masalah iko. Iya, iya, iya. Ah, jadi ambo malimpahkan juo lah ka Pak Angku Imam dahulu. Ah, jadilah. Kabari lo barunjun bana, sinan jo katibonyo. Iyolah. Ambo ingin mandanga duduak permasalahannyo dulu. Terhadap hal nan ambo danga patang tadi, bahwa terjadi perselisihan paham antaro Mak Polo dengan Saudara Toron. Ya. Ambo ingin mandanga dulu a nan tarjadi. Masalah akolah nan ingin kami cubo masuahi, cubo dari Toron dulu. Bini wo dibawonyo, Ngku. Dirampoknyo. Baitu? Yo, yo, Ngku. Jadi, bini Toron dirampok dek Polo? Yo. Iyo, baitu, Polo? Ah, indak. Indak bana baitu. Sabananyo baitu, Ngku Imam. Ya. Pak Jorong. Iyolah. Waktu sore hari, ambo basantai samo bini ambo, si Miah ko. Ya. Sadang kami santai-santai baduo, eh, datang si Toron ko. Bacarabuknyo bini ambo. Iya, iya. Tantu ambo pertahankan. Ingek, ingek, bajanji wak dulu. Hah? Bajanji dulu ka mangawini bini ambo, anyo sari, saksinyo ado, ko amai, ko amai. Iyo, iyo tu, Mak. Cako, cako, cako. Pak Jaro, Pak Jaro. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ambo mungkin janji. Eh, Angku, Ambo iyo lo, biar diluruihkan, Angku, iyo. Ya, ya, ya. Eh, tolong, Angku. Cako, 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 cako. Kami dulu, ambo sandiri nan manikahkan baliau ko kiro-kiro sabulan nan lalu. Ya. Iya, Pak Jorong sabagai saksi, iya. Pak Amai sabagai saksi. Iya, iya. Betul, sah baliau ko suami isteri. Betul. Kemudian dituntut oleh Toro, di ma latak parampokan tadi? Lataknyo parampokan ni, nan Angku tanyoan, iya. Kami manikah kawin ado parjanjian. Parjanjian baso nan bini ambo dinikahkannyo samalam. Baagiah pulo nyo pitih. Ado parjanjiannyo. Sia saksi? Iyo, Amai, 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 Amai. Iyo, bana tu, Ngku. Sababnyo itu parjanjian. Batua ado parjanjian? Batua, parjanjian tasegel ko, Ngku. Ah, kemudian apo isi parjanjian tu? Isi parjanjian tu supayo hanyo samalam sajo Mak Polo ko dikawinkan. Iyo. Sudah tu bacarai baliak, baitu yo, Ngku. Tapi kini ndak mungkin lai doh, Ngku Imam. Hah? Ambo lah hamil. Hah? Ambo lah talek sabulan, Pak Imam. Jadi, ndak mungkin, kan? Mia mukia pulo. Iyo, Pak Imam. Mukia terhadap perjanjian nan dipabuek tadi di ateh segel. Batua, Pak Imam. Kini? Ambo mungkir. Jadi, Polo mungkir pulo. Ah, oke. Janji. Kemudian, tunggu dulu. Danga dulu. Iyo, Ngku, iyo, Ngku. Perjanjian ko ado persyaratan ndak? Apo sekadar teken tando tangan sajo? Ado syarat-syarat nan lain? Iyo, malalui upahan tu, Ngku. Diupah? Diupah. Upah baa lagunyo ko? Pak Jorong? Ha. Pak Jorong tahu baraso ado upah maupah dalam hal iko? Di waktu ambo jadi saksi, itu lai indak ado tasabuik do upah maupah tu. A nan baupahkan ka Natoron. Cubo caritokan, Pak Amai, sabagai saksi, apo nan tarjadi ado kato-kato maupah tadi? Itu iko, Ngku, yo. Itu malalui upahan tu bakasi ambo. Mak Polo ko diagiah gigi saharang. Sudah tu baju sapatagak. Apo tadi? Gigi saharang. Tapi giginyo ompong. Oh. Kini ko gigi palsu? Iyo, gigi palsu tu, Ngku. Kemudian, gigi? Diagiah lo HP ciek. HP ciek. Agiah lo senter ciek. Macam-macam lah tu. Senter ado tarimo ndak? Pitih lo 100. Senter ndak ado tarimo. Oh, senter ndak ado, yo? Ndak ado. Yo, lupo. Ah, kemudian a lai? Kain saruang. Kain saruang. Ah, sudah itu ado juo? Yo, HP, Ngku. HP, yo. Ah, dipenuhi. Ah, baiklah. Pompa, Ngku. Kini macam iko. Manuruik hukum Islam, iyo, tidak ado pernikahan nan bajanji untuak mancarai. Jadi, masalah iko adolah bertentangan dengan syariat. Tidak pernah ado di dalam nas nan tarang bahwa pernikahan itu akan berlangsung ateh perjanjian-perjanjian dengan upah-maupah. Oh, iyo. Nah, kini, apo motivasinyo mako diupah? Untuak apo nyo diupahkan kawin? Cubo tarangkan. Iyo, supayo bisanyo mancaraikan bininyo tu sakali, jadi bisa lo si Torong ko kawin jo si Mia baliak. Karano lah tigo kali talak. Iyo, lah tigo kali talak. Kemudian dipisah dengan orang lain, iyo, baliak nanti ka Toron. Setelah dicarai oleh si Polo. Polo. Sekarang Polo tadinyo mangakui bahwa namuah mancarai. Yo, tapi ambo mungkir janji. Ah? Kini mungkir janji. Eh, kok itu dimintaknyo, iko ambo baliakkan aja upahnyo. Kok aku piah, aku kain saruang, ah. Iyo, iyo. Ah, gigi. Aduh. Ah, ko gigi, ah. Ah, ko baju, ah. Ah. Aduh. Ambiak sadonyo. Ambiak. Ndak sudi ambo makainyo. Pokoknyo si Mia bini ambo. Sanang kironyo bini. Ha, kuah. Cukup, cukup. Ako, ako, api dalam, api. Api. Yo, Mia, api yo. Ha, ko, ko api, ha. Ha, ha, ha. Nah, dulu. Sekarang, Mak Polo mungkir janji. Mia? Mungkir janji lo. Mungkir janji pulo. Iyo, sababnyo mungkir janji? Ambo lah ndak datang bulan lai. Oh. Saba, saba, Da Toron, sabalah. Gugurkan Mia. Ndak mungkin, Da Toron. Gugurkan Mia. Lah 13 tahun ambo manunggu ka Da Toron, kini ka maguguakan. Akhirnyo ambo cinta ka si Mia. Mia baa? Sayang, Da. Oh, la ilaha illallah, mati. Aduh. Mia. Baa ko lai, baa ko lai Pak Jono. Aku, baa ko lai aku. Saba, Dato Ron, saba. Ah, macam iko. Yo, Angku, yo, Angku. Tuan-tuan lah malaksanakan suatu maksiat. Hah? Oh, salah tu, yo, Angku. Itu perjanjian, nikah berjanji untuk maapuih talak itu terlarang di dalam Islam. Nikah itu adalah suatu perbuatan yang terhormat, yang sakral, yang suci. Jangan dipermain-mainkan soal nikah. Oh, iko namonyo bamain-main soal nikah. Tidak buliah upah maupah, indak buliah untuak mancari urang lain diupah supayo dicaraikan baliak. Oh. Nan kini, Ah, iyo, iyo, Angku. Cubo dangakan putusan ambo. Yo, Angku. Mak Polo dengan Siti Jamiah sah sepanjang syarak pergaulannya sebagai suami istri. Tidak ada seorang pun nan berhak mencaraikannya. Kalau ada maksa, itu adalah maksiat dan berlawanan dengan hukum. Itu soal Pak Jorong itu. Nah, jadilah, Angku Imam, kalau masalah itu, macam saudara Toron, mungkin ndak bisa doh lai untuak manggabik si Miah. Sabab lah ado kaputusan dari Angku Imam sandiri manganai hukum syarak dan hukum agamo nan bajalan di awak kini, itu indak bisa mamutuih talak model nan tu. Jadi, persoalan ko ambo baliakkan ka Angku Imam. Perjanjian batal dengan sendirinyo, ambiak baliak upah maupah, dan si Miah sah manjadi istri Mak Polo. Itu keputusan, dan cukuik sakian sajo. Iyo, Angku. Nan karuah kini lah janiah, Iyo, Angku. Nan kusuik alah salasai. Iyo, Angku. Sidang kito tutup dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi pulang baduo juo, Miah.